Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi road trip ya Benny Mayengani the president and then of course ta tlhela hi sungula hi mhaka ya hlavu ni to yi touch-a kunene kahle kahle. Ya ku na xitempe xin'wana xi nga ku trend-eni swinene xa hlawu ni nga mi swi vonile na n'wina mi nga mi kha mi hlamula ku why ni nga ri ku ni le ka video hi swona laha kahle kahle is just a brief I'm just briefing you. Ya vanhu va le ku complain swinene about that thing so reason yo va ni nga ha ri ku endleni ka video hi hi timhaka ta hlawu from now on it's because Benny the president yi kombise hi yoxe ku yi ta chaya na yena waya waya loko munhu a twa na ti-complaints a tshiki a yingisela ya van'wana music music yi tele so mani a voni ku na reason yo ni complain because yi hlamurile as long message wu fikeni ka yona hi leswi a hi lava swona loko message wu fika ka yona ku tlhava kuma mpfuno but a yi swi lavisi swona so mina as Master Tsonga analyst a ni voni ku ni nga ta complain hi swona unless if swi ri necessary to be honest. Yeah, so hi ti 15 ta February fika hi vona Benny the president yi fika yi posta this post here as you can see. Yi fika yi tsala ku ni hleketa ku ya jika a New York ka vakokwana as you can see. Oh, Benny the president yi ze hi ku ya New York. I'm sure most of you know that. So hi to va kha hi search kwala ka Facebook and try to see ku a yi ye rini kahle kahle. Yeah, hi leyi wan'wana post la as you can see a ku ri 29 ta September 2017. A yi yini New York as you can see a yi post yi ri kona. Okay. And then hi hindza hi leyi yin'wana video leyi a yi postiwini ha swa ti-video ta tlhela swi vekela kwala ka channel of course. A yi hi ti 26 ta July as you can see la ka swi postiwa around 2018. And then yin'wana hi leyi post kambe kambe na yona leyi a yi postiwe hi ti 29 ta November 2018. A yo fly a yi ya kwale sweri. Okay. Hi leyi yin'wana image laha yi postiwe hi Xitsonga single songs download as you can see this was 2017 June as you can see here. Yin'wana post leyi this was 13 September 2018 it's around so loko ni kha ni vona ti-post ta Benny the president in overall it's between 2017 and 2018 like late 2018. Hi leyi yin'wana yi postiwini ka page re ra Benny Mayengani vs Mr Post a va kha va tsala ku ti-journalist ta le New York City ti busy na Benny Mayengani as you can see a va ri ku vulavuleni na yona. And then yin'wana hi leyi post ah leyi I think I remember a yi na ku i siku leri yi nga xa iPhone X leyi I think I remember this day man. Hi nga ku vona mali a hi yona leyi na ku yona ma yi ku mali ni khulumela e yo a ku na xitlipani xin'wana a ni ti ku xi ye kwini hi mali ni khulumela ni twe va ku wa vulavula this day hi loko yi xava iPhone X khomiwe na ti-dollar na hawa xilumana a ku ri ku pandziweni siku leriya. Yin'wana hi leyi a ku ri 18 June 2017 as you can see kwala yi ri Times Square. So in overall as you can see guys Benny the president yi ye between 2017 and late 2018 based on the post ku ya na hi ku mi swi vona ku a swo ka ya ha ku ya le yes ni swi vone swin'wana swi postini huma 2019 and 2020 but I believe yi ye between 2017 and 28 and late 2018 multiple times. A swi tikombi yi ye kambirhi maybe yi nga yini ka 3 or 4 times. Hi leyin'wani image yin'wana la yi ri a yi ri yi ri a yi ri White House la as you can see. So hi swona sweswi overall guys Benny the president a yi yini a New York between 2017 and late 2018 multiple times a yi ngo ya kan'we. So loko ri a ni ta ku vhumba a ni ta ku maybe yi nga yi ye ka 3 ku ya ka 3 ni loko yi ya leyi yi tlhe yi vuya yi tlhe yi ya yi tlhe yi vuya yi tlhe yi ya yi tlhe yi vuya hi leswi ni swi vonisaka swona. So in overall sweswi hi ta hi kha hi vekela ti-short clips ta Benny the president leti ni nga ti kuma loko yi ri le New York. Yi ta vheta yi helela video loko ri a mi nge za subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe. This one. You guys get your room? Yeah, yes. But we need the Wi-Fi connection. Connection. Yeah. Yes. Bring out this room and then put your mask on. Okay. Thanks. Thank you. You're welcome. Ahe, President Mayengani wa vulavula live kwala New York. Ni vuyile nakambe. Tanihileswi nga mi byela ku now I'm killing the game. A ni endla interview na TV ya kwala New York. A swi ri kahle I mean President Mayengani wa vulavula. President Mayengani hi mina. Ni mi rhandza ngopfu ne a seketeri va Benny Mayengani. We Benny Mayengani, hi ri le New York, hi vona.